Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni madzulo ano mwakachetechete ana Mulungu, mukhale pomwepo kuti tigawane comment, kuyikako maganizo kapena kulankhulapo pa chikalata chimene chatuluka kudzera ku wireless ya Zodiac, chimene chikuyenda m'masamba a mchezo cha chilolezo cha azibusa amene ati adzimanga maukwati. Chikalatacho chikuti mbusayo ayenera kaye kupatsidwa ID ndi bungwe la NRB. Zikumveka choncho mchikalatamo. Mwanjira ina, chikalatacho chatenga mutu wakuti NRB idzipereka ma ID kwa azibusa ku mipingo komanso ku mabanja amene adzikwatirana mu dongosolo latsopanoli. Ndiye mutayiwerenga kalatayi, azilongo anga okwana 3, sindikutchulani mayina pano, munandifunsa mafunso kuti mwayiona kalata? Inde ndayiona kalatayo. Ndiye munapempha kuti nditayikapo komenti pa zimene zili mkalatayi. Koma poyamba ndigwiritsa ntchito mawu pamene ine Twaibu Ahmadu Hamid Ali ndikuyika komenti pa chikalatachi, ndiyambira mawu awolankhula wachiwiri pakati pa azilongo anga 3 anagwiritsa ntchito mawu akuti Twaibu, zikuoneka ngati zija munkanena zija kuti mabanja adzakhala m'manja mwa boma, ana adzakhala m'manja mwa boma, mabizinesi adzakhala m'manja mwa boma. Zikukhala ngati kuti ndi izi paja zimenezi mudanena, koma ndikale. Ndiyambire pamenepo kuti zoona chomwali mwandikumbutsa. Mmene mwandipempha kuti ndiyikepo kamwa yanga siyambira apapayi. Ndikuyikumbukira kuti nkhaniyi inayamba yakambidwapo ku chipembedzo cha Satana kuma website ajamatchedwa kuti LCT. Poyikambirana nthawi imeneyo munali zina mwa mfundo zimene zikuonekera mu kalata imeneyi. Ndikugawireni ngakhale kuti ndikale, koma ndimpempha Ambuye kuti andikumbutseko 2-3 pamene ndidzilankhula, chifukwa ndikukumbukira date kuti padali pa 4 September 2020, ngati si 2021 koma panali pa 4 September. Pa 4 September 2021 panali LCD. Ndiye ndikuwuzeni kaye zimene zinali mu LCD mochemwali, koma ndiyapa kanthawi ndingoyipereka ngati ripoti pa zimene ndikumbukire. Zikufanana kwambiri ndi zimene zalembedwa mkalatamo. Mwina zikasemphana, koma ineyo tamverani zimene ine ndikuziziwa. Tsiku limeneli kudatuluka LCD imene mayiko a dziko lapansi ankapita ku LCD kuma website a chipembedzo cha Satana paokha kapena moyendera mayiko 3, 5 mwina region kupita kukapanga mwambo nkubwera. Chinali chaka cha bize. Koma nthawi imeneyi ngati ndikukumbukira bwino, mpingo wa Mulungu inali nthawi yakuti ine ndikuyamba kumene
komanso ndilibe zipangizo zoyenerera. Koma kanthawi aka nkuti ntangopeza kumene foni imene inabwera ndi amanyazi andakandipatsira kulimbi, sindikuyiwala iyayi, anandipasa mulimbi ntawuni ya Limbi, foni imene anthu adasonkha ndalama zake nkuwapasa amanyazi sana adye ndalamayo, anakagula foni nkundipatsa ine ngati nthumwi yokhulupirika adali adimini pa foni imeneyo. Pamene ndidakapezerera mwambo wa ku LCD umene adayitanitsa mipingo, mumvesere kachetechete chemwali ndikuzungulira kutali koma ndikufuna mumve chifukwa mwandipempha kuti ndike comment ndipaja ine ndi wantali ndimakhulupirira kufotokoza in a calculated statement kuti munthu asatsalire chimene chikuchitikachi chatuluka lerochi. Chinali underground kuchokera pa 4 September 2021 tingoyika choncho. Pa 4 September 2021 mwitanowu mipingo ya ku dziko lapansi idasonkhana ndi mpingo ankawupatsa mbendera imene ankayitcha kuti flag of faith. Ndi pa flag of faith zipembedzo zambiri zinali pamenepo, kuphatikiza chipembedzo cha Seventh Day chimene ine pa nthawi ina ndinali ndangoloka kumene ndili mene momwe ndimene ndinadzaonera kuti Seventh Day simozi pali true chakuti uku zambiri mene mumu kuti ina ichana reformer Seventh Day zambiri ndaziziona tsiku limene magulu amenewa amene ali ndi atsogoleri awo ndi malikulu awo anakopeka nawo ndikupita kumene kukhala ngati ena ankapita mungofuna kuti asachotsedwe pa dongosolo lakayendetsedwe kamayiko makamaka ku zigawo za malamulo a mipingo ku maboma ndi mpingo wawo, ndi pamantha anangopita. Sotamverani tsiku limeneli anatenga mpingo unkatenga mbendera ndikumakaipereka kwa mtsogoleri wa boma, nthumwi ya boma, oyimira boma la kwawo kuipereka. Tanthauzo la kupereka mbenderayi kunkakhala kuti mpingo uliwonse ukupereka malamulo awo, constitution yawo akuyipanga hand over m'manja mwa maboma kuti ayiwerenge ayisanthule. Chifukwa chake ankatenga mbendera ndi kupereka. Ndi imene idapereka nawo mipingo yonse imene inapereka nawo mbendera inakhala kuti yalowa mu system yatenga constitution yawo. Mipingo inalembetsayi kapena mipingo ikudziko lapansi chemwali mwandifunsa kuti ndike comment ndi anthu ena amene mukumvera, mipingoyi imakhala kuti inalembetsa kuboma ndipo ili ndi zikalata zoyenerera kulalikirira uthenga wabwino ku dziko lapansi. Si amasokolokera ongochoka pa mtundatunda ngati tikuchitira ifemu ayi akuti kutifunsa chikalata cha boma chili kuti go ayi. Mufuna ulalikira ku civil chikalata chili kuti go, mufuna ku bingu chikalata cha boma chili kuti go. Tutiliputa tunena pano kuti tikalalikire ku bingu amtikana tilibe chikalata. Si mmene zilili anzathu amakhala ndi zikalata, ndi zikalata zija kuti akhale nazo zimakhala kuti zili ndi ma constitution ija ndi imene akakayiwerenga boma ndi kuyiunika mu ndondomeko zimene muziyendesera mpingo wanu muyiunikitsa ku malamulo a dziko lanu. Amakupasani kalata yokuvomerani kuti ku malamulo a dziko lathu ndi mmene muziyendesera mpingo mulibe mulandu nachi chikalata, muli ndi ufulu kalalikireni inu siwoukira. Ndiye ankatenga mbendera kumayipereka kuboma, ndiye kuti mbendera ija ankatanthauzira kuti akutenga malamulo a chipembezocho, constitution ya chipembezocho kuipanga hand over manja maboma. Number 1 zinali choncho. Sotamverani
mu constitution imeneyi kapena kuti muzokambirana zimene zinali tsiku limeneli pa 4 September ndikukumbukira chinthu china chemwali ndisanabwere pa chikalatachi. Ndikufuna kuti mumve zimenezo ineyo zimene ndakumbukira pakalata mwayiona yochokera kudzera ku Zodiac koma ikuchokera ku NRB ndipo NRB yo ndi nthambi ya boma mwenjira ina ikuchokera ku boma bwera nayo pano taverani. Mmene anayamba kulankhula nthumwi za ku LCD zinayamba kutanthauzira ndi ankanena kuti pakadali panopa mu 2021 mo pakadali panopa azibusa ali ndi masatifiketi ndi masatifiketi amene ali nawo zikalata zimene amalandira akamaliza Bible school zija amadziwika ku dziko lawo lokha sali pa international. Kuti tidzayike pa international akufunika kuti azibusawa adzalandire ma ID. Chifukwa tsiku limene lili pa 4 September ndi tsiku limene kudakaperekedwa ripoti loyambirira la maiko amene alowa nawo kumene mu ndondomeko za ma ID kuphatikizapo Malawi. Chifukwa musayiwale kuti mu ndondomeko ya ma ID amene anatilowetsa nda president akulamulira lerowa akulamulira koyamba atasinthana nda Joyce Banda. Ndi akanena kuti munthu mbusa sadziwika chifukwa ali ndi certificate. Anabweranso kuti chimozimozi mpingo sudziwika chifukwa uli ndi certificate yokha. Ndi anabweranso ku banja kuti banja malingana ndi ndondomeko ya New World Order pamenepo tunde kuti cha agenda cha 2030 chija chisanatuluke koma ine ntachiona kale kuti ku LCD akuchitulusa atachitulutsa kale ine ndachiona chamene dziko lidzakhalire osati kuti amenewo ndi manena aja anali masomphenya kuti Mulungu andionesa koma zimene anthu obera Mulungu anthu achinyengo amene amaziona ngati ndi mipingo amakajoyina so zipembedzo za Satana nkumakhala kusokambirana zawo ndi amene ankatulusa chikalata chimene chichi kazikumveka kaya zimene luli na inezi. Ndiye ankanena kuti kudzera mu masatifiketi amene anapasidwa mipingoyi sidziwika ndipo munthu amene ali ndi certificate padzakhala povuta kuti adzakhale mu system ya New World Order. Monga mmene tatengera anthu walowesa mu system ya ma national ID tsopano anthu amenewa ali mu system ya pa international globally ankalankhula chizungu chimene chakati globally nende nkamva ngakhale nali wafiri kuti akunena kuti dziko lonse pamene zikalatazi zimangokhala za dziko lawo lokha. Mwa chimenechi tiyeni tisinthe kuti talowese mu system amene wakhale ndi ma ID. Chifukwa ID idzamuyika mbusayo pa international. Lero lomene ndikuwerenga chikalatachi muchiwerenge limodzi ndine akunena kuti abusa amene alibe national ID asadalise ukwati. Mpingo umene ulibe national ID usadalise ukwati. Listen carefully and attentively ana Mulungu. Ndichani mukuchionacho chikumvekacho ndichani. Pamene mukuganizira zinthu ziwiri ndikuzichula pamene papazi mupite ku buku la Daniel chapter number 7 mukachiona chirombo chija chinali chosausa cha nambala 4 anachiona Daniel pakati pa madzi chimene akuti chinatuluka nyanga zokwana 10 koma adakali chipenyere anakaona kanyanga kena kakutuluka ndi akuti kanyanga kamene kakanali ndi pakamwa ndi kanyanga kacha kankalankhula za mwano kunyoza Mulungu wa mwamba kakamaliza kunyoza Mulungu wa mwamba kanayamba kulemetsa opatulika amwa mwamba. Ndiye nimafuna kuti pamene ndikupanga explain kulankhulapo pa chikalata chimene motumiza pa social media chokuzana ndi ma ID odalitsira ukwati
ndikufuna muyambe kaenda kutengerani pa LCD imene idachitika pa 4 September 2021 kuti niyo mkhale ndi view yokwanira. Ndikutengereniso pa Daniel chapter number 7 ngati sindikulakwisa ineyo, mukayambe kuona pamene pali chirombo chimene chikutuluka kanyanga kuti chayamba kulankhula mawu amwano kumanyoza Mulungu ndi kumalemetsa opatulika awamwambamwamba. Mukasunga mawu amenewo takhala nisipona mumvesere. Payenera kuti pazasinthidwe. Lerolo akunena kuti mbusa amene alibe ID sakunena za certificate. Sindikudziwa ngati azibusa mukupaona pamenepo. Tsiku limene ankalankhula ankanena kuti tidzayenera kulanda certificate ya mbusa chifukwa sakudziwika nayo kulikonse. Chifukwa zimenezi ndi nthumwi zimene zidzathandize kutipezera kapena kuyendesa boma la pansi, boma la chiwiri la chipembedzo. Ndi nduna zimene lizizayendesa boma la chipembedzo. One religion. Azayendesa boma limodzi la chipembedzo chikristu chimodzi cha dziko lapansi. Chidzayenera kukhala ni maministala ake, ma MP ake, makansala ake ndi azakhala azibusa amene azayendese boma la chipembedzo headed by Papa. Amenewa akufunika kuti adzakhale ndi national pastors ID, not pastors certificate. Ndi kungokukumbutsani kuti ndikutengereni kumeneko ndi muchione chikalatachi chikutuluka lerochi kuti azibusa athu opengawa, azibusa athu adyerawa, azibusa athu osamvesesawa amene akumachita makaniwa aone chimene ndikunenachi ndi atulukire kusanthulaku kuti ichichi ndi chinyengo chochokera kwa Satana ndipo kusali kwakeko kuli zoopsa izi. Number 1, akamaza musintha mbusa kumulanda certificate kumpasa ID imene akuti ndi yodalisira ukwati iyi, adzayenera kuti amene yoyo adzasaine ndondomeko za New World Order ndipo adzakhale kuti wasintha pa ndondomeko izi. Number 1, adzasainire chikalata pa fomu imene muzampase kuti iyeyo ndiovomereza legalized murder, ndiovomereza. Number 2, legalized abortion, ndiovomereza munthu ameneyo legalized intermarriages. Amene number 4 azavomereze gender, azavomereze munthu ameneyi transgender. Akati transgender ndikuti abusawa azavomereze kuti munthu ali ndi ufulu osintha ziwalo kuyika za mamuna kapena za mkazi. Azavomereze iwowa kunena kuti munthu ali ndi ufulu ochosa pakati. Abusawa azavomereze asazakane, azavomereze iwowa kuti ndi ovomera kupha kudziko lapansi malingana kuti azachepese chiwerengero cha dziko lapansi. Abusawa azavomereze ziti, azavomereze zimene soso. Zimenezi ndi zimene zinali mu zokambirana za pa LCD zimene zidachitika mu 4 September 2021. Now, nditukule maso azibusa amene mukhale nawo mu ndondomeko yolandira nawo ma ID. Mukhale mu ndondomeko mipingo imene ikhale mu ndondomeko yolandira nawo ma ID. Ndimati mutukule maso muchione chinthu chimene ndikuchifotokoza ine lerochi. Muchione kuti azibusawa asangoona ngati ndi chitukuko. Nanu anyamata mipingo osangalala amakono amene muli mamembala mipingo musangoona ngati kuti imene ndi luso ndi chitukuko. Ayi, kuseli kwa zimenezi azibusawo okhala ndi maidi ali ndi zimene atakasainire kuti akapase pa fomu yawoyo imene iyo fomuyo pali zimene atakasainire. Kazi mufika zimenezi mukayang'ana ndi chidwi mupeza kuti
pamene papa Daniel ali ndi cholankhulapo pakati pa zinthu zitatu zimene kuzichulazi. Abusa ali ndi ma certificate awo amene amalandira pa authority ya chalichi mwanjira ina movomerezedwa ndi Mulungu. Ndiso pano akualanda chovomerezedwa ndi Mulunguchi kuti awapase chilolezo chovomerezedwa ndi dziko lapansi chimene ndi ID yomangira ukwati, ID yokhalira mpingo ku dziko lapansi. Kazi kumveka zimenezi. Ndi Daniel akuti anachiona chirombo chikumalankhula mawu amwano kunyoza Mulungu. Mukayang'ana kumpasa munthu ID yodalitsira ukwati ndi kunyoza Mulungu, chifukwa olede abusawa analandiridwa kale ndi Mulungu pa tsiku la kudzozedwa kwawo. Mmene ankadzodza kaya ndi ku Shefa, mmene ankadzodza kaya ndi ku Lakeview, analandira kale kudzodza kuchoka kwa Mulungu. Chowalandira zikalata zimene anazovomerezeka ndi mpingozi ndi kuwapasa national ID kapena kuwapasa pastors ID, church ID, marriage ID. Chowapasira ma ID amene wawa ndi chani? Daniel akuti ndinachiona chikumalemetsa Mulungu ndi kumanyoza opatulika awamwambamwamba. Ichichi ndi kunyoza Mulungu. Ndi musamangowombera m'manja a Malawi, musamangowombera m'manja anthu a Mulungu, mo special a mpingo ku dziko lapansi. Azibusa muli chete. Mulungu wanu akunyozedwa tu apa. Mulungu tu akutukwanidwa apa. Olemera kani opatulika awamwambamwamba ayamba kulemetsedwa ngati ineyo ndayamba kumva kulemera chandipanga ngwii chikalata chimene chikuti she. Chifukwa chake ncha ndikuti ine ndilibe mwayi kutsogolo kuno olalikira mpaka na ndikhale ndi ID yolalikirira. Osati chaunzika ndilira chochicha koma chaunzika cholalikirira. Ngati chimene chochose ndionetsa ndikuti sindili mandated, sindili oyenerera kulalikira nawo pa Malawi pano. Ichi chimukachiyang'ana ndi chidwi malingana ndi zimene ankakambirana pa 4 September kumene kunali kuchosa anthu amasokolokera amene tikungosokosafe. Now poyipanga mipingo ikonvinsi kuti idzavomere kuchosa ma certificate ndi kuyika ma ID, ankayifotokozera kuti ziza kuthandizani kuchosa chisawawa chifukwa pozafika chaka cha 2030 mipingo yokhala ndi mayina ngati anuwa idzakhala itachuluka. Kamuni nda Zambezi pasakhala Zambezi 1, Zambezi chakuti, Zambezi Mudi, Zambezi Nchewu, Zambezi chakuti, mbwe majeno secretary mbwe zidzakhala choncho. Sembulesi idzakhala itagawana nyenyeka malingana ndi mautumiki amene adzatuluke kutumphuka kutsogolo. Zimene ziziza kuthandizani kuteteza kuti mpingo wanu ukhale secured. Ndipo pamenepo tidzakhazika chete ena amene atadzakane kulandira national ID azapezeka okana. Ankatero siku limene panali pa 4 September 2021. Sono ineyo mene ndikuchiona chikalata ichi chemwali komanso mpingo muitumize chemwali audio titumiza kupita ku anthu komanso mpingo. Pachikalata mukuchionachi chithunzithunzi chimene mukhale nacho ndikuti nkhani imeneyi anayikambirana pa 4 September 2021. Mipingo yathuyi yokugwayi inalipo mweko, yadyerayi inalipompo, inapereka nawo mbendera imene ankayitcha kuti the flag of faith inalembedwa choncho. Kumene kunali kukapereka ma certificate chifukwa akapereka flag of faith ndiye munkatenga certificate imene pamalembedwa po constitution letter ya ndondomeko ndi malamulo ampingo wanuwo ndi mmazipereka kwa olamulira boma. Olamulira boma ankakazipereka ku bungwe la United Nation. United Nation ankakazipereka ku WCC kwa president wa chipembedzo chonse amene ndi papa wa nyengoyo. Kazi kumveka ana Mulungu. Izi mwayiona kalata imene akuti koma okwatira akhale okhawo amene akhale ndi certificate
koma odalitsa akhale okhawo amene ati akhale ndi national ID, akhale ndi ID, okwatiwa akhale ndi ID, mpingo ukhale ndi ID. Ndi chani chimenechi? Ndi chinyengo. Ndikutukuleni maso kuti ana Mulungu izizizi munkumbukire Danieli akuti kukamwa kwake kunkatuluka mawu onyoza Mulungu ndi kumalemetsa opatulika awamwambamwamba. Chochitisa chidwi kwambiri chakuti erositi imeneyi papa wa nyengo imeneyi mu 2021 analipompo, ndipo ndamene anali guest of honor, mulendo olemekezeka wakuti chinthu chimenechi chinkamukhuza, ndipo mapulani opanga zimenezi anali mugulu limenelo. Akumanena kuti tikulongosola new world order tikulongosola new world order mu chigawo cha one religion. Ndi certificate ID imene ilumikizisa one religion. Mfundo ina yochitisa chidwi ankanena kuti abusa amene ati adzakhale ndi national ID adzakhala ovomerezeka kukalalikira kapena kukaphunzitsa pena paliponse ku dziko lapansi. Adzakhala olemekezeka kulikonse kumene azalowera ndi ID. Akakangoonesa ID yo kayakwera ndege apita kunja kumapemphero, koma akakangotulusa ID basi iwowo ndiwo wopya ayenera kuchita nawo. So pano ichichichi ndi chali chichina mkati mwa chali chichinzache. Ndi abusa ena mkati mwa ubusa, ndi mpingo wina mkati mwa mipingo. Ndi zimene zikuchitika lerosi. Now ndibwere kuti ndimalize chimenechi chikalatachi. Ndi chikalata chimene inuyo simukufunika muchichepye, koma chikupaseni ganizo lakuti tikupita ku new world order. Ndiye ndinene gawo lakuti tsopano 2021 2022 ndinayamba kuchoka mantha. Mu 2022 ndiye ndinayamba kunena Efereimu waphatikana ndi mafano muleke. Kaya munkamva Efereimu waphatikana ndi mafano muleke. Ndakuti muyende dziko lonse munene kuti atwaibu sanabatizidwe, atwaibu achoke, sakufunika, asapezeke pareda. Ine ndinakuwa mukakamiza, ziwembu zinayamba kundifinyira uku ndimakuwa Efereimu waphatikana ndi mafano mulekeni. Ndiye kuti hai lake ya mipingo imadziwa chimene ndimanena, amamva kumva kosiyana ndi meneni yomumamvera. Kapena ndinene kuti ndikakuwa na munthu ude kunena kuti Efereimu waphatikana ndi mafano mulekeni, musaganize kuti hai lake ya kumpingo kwanu imamva mmene mumamvera, imamva kupweteka chifukwa imakumbukira zipangano zimene oyera mtima akugwa, mipingo yakugwa yachita ndi dziko lapansi, kuphatikana agreement zimene azisogoleri athu, maeroda athu, malikulu athu amakasayinira kwa Satana ku dziko lapansi ndi akuluakulu oyendesa dziko. Ma agreement amene amakapangawo ine ndikamakuwa kuti Efereimu waphatikana ndi mafano mulekeni, amamva minga pye. Ndi amene amabwera kuti musamvere, agwireni pakosi. Ndi wasatanika amene chifukwa amakhala kuti akudziwa kuti chinthu china chake munthuyi akutikumbutsa, akutinyula mabala. Kazikumveka kaya. So chikalata mwachionachi musachipange underestimate, musachichepye. Kuseli kwakeko kuli ndondomeko. Ndakuwuzani kuti sizikungothera pongokhala ndi ID, koma kuli chikalata chimene ndi fomu imene mipingo ija yokhala ndi ID imene ikhale ndi chilolezo chomangira mabanja ayenera kusayina. Ndiye mfundo zoti ivomereze mipingo ija imeneyi ndi register. Atafika pa mipingo pa 4 September 2021
adanena kuti mipingo yonse tili nayoyi ili ndi certificate, ndipo mipingo iyi imangodziwika dziko lawo lokha, sidziwika globally. Ndine wafiri koma akati globally ndinkamva Mulungu akandithandiza chifukwa akati globally ndimadziwa kuti akunena kuti dziko lonse. Now tsiku limene li pa 4 September 2021 akanena kuti payenera kuti tiwalande ma certificate ndiye tidzaike ndondomeko ya register kulembetsanso kwa mipingo. Ndanena kangati kuti kutsogoloku kukhala kulembetsanso kwa mipingo, ndakhala ndikunena na Mulungu kuti kunikira dziko lapansi. Zonsezi ndi mapereka ripoti la ku LCD limene anthu mumadana nalo. Kunali kukudziwisani zimene Satana akukonza kuseliku, ndi mmati ngati umaona zimene zondoti ndi wa Satana. Kuyiwala kuti ndikuchenjeza, kuyiwala kuti ine ndazipereka kuti kaya ndioneka wakuda mmaganizidwe anu ayino, koma ineyo Mulungu wandidzodza kuti ndikhale ripota okutumikirani ana Mulungu kukuuzani za kuseli. Kalata ngati simukanangoyivomera kapena kuyiyamikira, mukadakhala kuti mumadziwa kapena kuti mumamvera, mumachita chidwi ndi ena amene amapezeka akapirikoni kumeneko kumakuuzani zimene akukukonzerani ziwembu zace. Sopono apapa muchikalatamu angonena kuti abusa akhale ndi ID yodalitsira ukwati, nawo ukwatiwo ukhale ndi ID atira pompo. Koma sakunena kuti okhala ndi ID yo ali ndi fomu yoti azasaine. Zosasayinirazo ndi ziti: kuvomereza kusintha kwa ziwalo, transgender. Chifukwa mu New World Order ma transgender akuyenera kutenga 40%, pozofika 2039 idzakhale 40%. Sakumva munthu. Mu New World Order mmene akukuzemberani kuti ukwati usapezeke osadziwika ndi boma, mu 4 September 2021 pa mfundo za ukwati adanena kuti maukwati ndi nzika koyambira boma. Tidzaendesa bwanji ndi anthu pansi boma amene ife sitikudziwa? Ndi adanena kuti pakufunika kuti adzalandidwe ma marriage certificate mudzachose. Ndi kuti pano muli ndi ma certificate atatu amene akuchotsedwa mukachiona chikalata chimenechi. Certificate yoyamba ya abusa apasa ID yolalikirira. Certificate yachiwiri ya mpingo ayipasa ID yokhalira mpingo. Certificate yachitatu kazikumveka zimenezi ya ukwati, achosa certificate ya ukwati ampasa ID yokhalira mabanja. So zinthu zonsezi ndi chinyengo cha Lucifera chotilowesa ku system za New World Order. Choncho sikale pamene kulalikira kuletsedwe ku dziko lapansi. Mukamtenga Amos akunena kuti koma ine ndikuona njala, si njala ya mkate koma njala ya mawu a Mulungu. Kodi njala ya mawu a Mulungu yagwa? This is primary. Ndiyo musunge audio imeneyi mundikumbukira ndikunena kuti awawa ni maziko aulosi wa Amos umene akuti kudzakhala njala. Ikhalapo njala bwa chifukwa azibusa ena a Seventh Day Adventist, azibusa ena ampingo wa Mulungu, azibusa ena alifoma, azibusa ena okhulupirika mipingo yolekanalekana ku dziko lapansi akana chimenechi. Ndipo kana ochepa adiyera ndamene avomere kukhala ndi ma ID, koma ena akana. Posa chida kumba mumva kuti ku Seventh Day kwanuko kwavuta, azibusa ena akuchikana akutuluka chifukwa ayenda anthu amene wakupita ku mipingo ndi asonkhanisa azibusa onse amipingo ipamodzi. Ndikumanena kuti it's a must. Munthu ayina kukhala ndi mbusa, ayina kukhala ndi ID yochokera ku NRB. So anthu a Mulungu ena akachiona kuti chagunda kukachisi, ndi pamene amukumbukire Daniel kuti oho adzalemetsa opatulika awamwambamwamba. Kuti kuchikuchitikachi ndi chilemetso cha opatulika awamwambamwamba. Akamayenda anthu amenewa kuitana mipingo, kuitana azibusa,
kuti alande ma certificate apase ma ID ogwirira ntchito ena achiona ndipo akana pokana mukusiya mbewu yochepa yolalikira pamenepo kwagwa njala ku dziko lapansi amusa kuti kudzabwera njala siya chakudya chokhayi koma ya mawu a Mulungu. Ichi sichawamba koma chabwera ngati chokoma china chake kuchokera ku NRP. Kutere kuine comment yanga chemwali ikuthera pamenepa. Ndikuwe komaliza chemwali. Eferemu waphatikana ndi mafano muleke. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.